Salut tout le monde, c'est Ego du projet Seasons. Aujourd'hui, je vais vous parler de ma passion pour le chant. Vous êtes prêts? Alors musique. I sing the body electric. I celebrate the me yet to come. I toast to my own reunion when I become one with the sun. Je chante, le corps électrique. Je célèbre mon propre devenir. Je porte un toast à mes propres retrouvailles quand je ne fais qu'un avec le soleil. I sing the body electric, extrait de Fame d'Alan Parker, 1980. Pour répondre à la question de David, s'il y a bien une chose dont je ne pense pas me lasser un jour, c'est chanter, tout simplement. Enfin, tout n'est pas si simple dans le fait de chanter. Mais empilons un cliché de plus sur le sujet. Oui, je chante depuis l'enfance. Non, je n'ai jamais cessé de le faire. Par je ne sais quelle grâce de la nature, entendez par là que je n'ai aucun mérite, j'ai été doté d'une voix juste, d'une assez bonne oreille, quoique assez paresseuse pour n'entendre que ce qu'elle veut, et de suffisamment de culot pour faire sortir de ma gorge autre chose qu'un discours parlé. Chanter, c'est faire s'envoler les mots, grâce à la mélodie, et je ne connais pas de plaisir plus grisant. Depuis le massacre, non pas auditif, je viens de le dire, j'ai la chance de chanter juste. Donc, depuis le massacre des paroles de mes premières chansons jusqu'à mes derniers efforts en la matière, je me rends compte que je n'ai jamais cessé de chanter. Mais comme je le disais précédemment, tout ceci est un peu simple, voire simpliste. La relation à sa propre voix est quelque chose de compliqué. Surtout me concernant. Quand on doute à la première remarque, quand on se tait à la moindre raillerie, quand on n'ose plus au premier regard dubitatif ou interprété comme tel, on se tait, on ne chante plus, ou alors sur la pointe des pieds. Le plaisir n'est plus de la partie, la gêne s'invite dans la danse. Et c'est une erreur bien vite réparée d'ailleurs. Parce que pour une remarque, pour une raillerie, pour un regard, il y a des dizaines d'encouragements, de la famille, des copains musiciens, des anonymes. Mais on ne les croit pas sur le moment évidemment. Parce qu'on ne croit pas à l'honnêteté et, pardonnez-moi d'utiliser un gros mot, à la bienveillance. Et puis on remonte sur scène, comme on remonte en selle, parce que le plaisir est finalement plus grand que le doute. Et puis chanter vous rend un peu différent. Ok, t'es musicien, tu fais de la guitare, de la batterie, de la basse? Et non, je chante. Pour la plupart des gens, il est plus courant d'imaginer quelqu'un avec un instrument plutôt qu'avec un micro. Et je pense savoir pourquoi. Un chanteur, ça se met en danger. Il est au devant de la scène. Son seul instrument, c'est son corps. C'est pas banal finalement. En chantant, c'est une part très intime de soi qu'on expose. Faites le test si vous ne l'avez jamais fait. Enregistrez-vous en train de parler ou de chanter, votre voix vous paraîtra étrangère. C'est une sensation très spéciale et il faut apprendre à faire avec. Personnellement, depuis le jour où j'ai enfin entendu ma voix enregistrée correctement, c'est-à-dire autrement qu'avec un vieux magnétophone pourri, et où le résultat m'a plu, cette sensation n'est plus gênante. Elle est agréable. Une amie m'a posé la question un jour. Oui, j'aime m'entendre chanter. Et pire, je n'en éprouve aucune honte. Croyez-moi, la modestie mal placée, ça n'est pas mon fort. Du moins, ça ne l'est plus. Parce qu'en apprenant à aimer ma voix, j'ai appris à m'aimer moi-même. Et croyez-moi, ça n'est pas une mince affaire. Alors bien sûr, il y a des ratés, des jours où rien ne veut sortir, des moments importants d'enregistrement ou de concert où un petit rhume anodin vient vous pourrir la vie. C'est fragile un chanteur. Non seulement ça doute, mais en plus, ça tombe malade. Ça se casse la voix en forçant, ça ne se repose pas assez pour récupérer correctement, ça ne se chauffe pas assez avant l'effort, mais on apprend, avec le temps, avec des cours aussi. Le passage par le conservatoire a été une belle expérience. Dépaysante aussi. D'abord, découvrir que la voix est un instrument bien moins simple qu'il n'y paraît. La bouche, le nez, le voile du palais, la langue, le larynx, le pharynx, le diaphragme, les poumons, c'est toute une machinerie qui se met en route pour émettre un simple son. Croyez-le ou non, les chanteuses et les chanteurs manient l'un des instruments les plus complexes qui soient. Ajoutez à tout cela les questions de posture, d'intention, d'interprétation et de jeu de scène, et vous réaliserez à quel point le fait de chanter n'est pas si aisé.
Ensuite, rencontrer de telles techniciennes et techniciens de la voix, si absorbés par l'art lyrique qu'ils semblent vivre littéralement sur une autre planète, c'est aussi singulier que réjouissant. Forcément, en tant que chanteur de variété, c'est ainsi que les gens du monde classique qualifient toute musique non savante, et évoluant de surcroît dans la sphère des musiques saturées, je dénotais un peu. Mais loin de provoquer chez les autres élèves du dédain, je dois dire que cela éveillait bien au contraire une curiosité bienveillante. Curiosité réciproque d'ailleurs. Et ce fut aussi l'occasion de découvrir d'autres voix. Parce que oui, quand on est chanteur, on aime découvrir d'autres voix, histoire d'enrichir son oreille, mais aussi son répertoire personnel. D'ailleurs, si je devais dresser un panthéon des voix qui m'ont marqué et qui ont participé à ma construction vocale, il y en aurait littéralement pour des heures. Je suis une éponge à intonation. Ma tessiture, l'étendue des notes que je peux chanter sans dérailler, est ce qu'elle est, mais on peut colorer sa voix de beaucoup de manières. Dès que quelque chose me plaît dans une voix, je me sers sans vergogne. C'est aussi comme ça qu'on progresse, qu'on apprend, qu'on construit. C'est passionnant et exaltant même. Alors ça ne durera pas des heures, je vous le promets, mais voici un petit voyage parmi les voix qui m'ont marqué, qui m'ont inspiré. À la volonté du peuple et à la santé du progrès, remplis ton cœur d'un vin rebelle et à demain, amis fidèles. Gardez vos couronnes, je suis déjà roi. Et qu'on me pardonne si souvent je ne crois en moi. Personne ne te remplace, non personne. L'amour, elle disait, fallait que je m'en aille. Elle disait, tout fait mal dedans. J'ai brûlé mon cœur de paille avec les feux de la Saint-Jean. Tell me when the kid of love becomes alive. The desert sky is still too deep to hide behind this fear. Running up to you, please let there be light. Distant earth rise long ago, lingers at the borders of our minds. Mysteries spinning in the dark, in the frozen emptiness of time. I find it hard to believe. Try to be free. Everything that I had, you wrenched it out of my hands into the ghostly. The waters whisper of something
I'm king without an subject. Hallucination is my faithful servant. When I feel sad, I'm dancing with my thoughts. I've lost my battle before it starts. My first breath wasn't done. The spirit sunken deep into the ground. Why am I alone? I can't hear my heartbeat. Silence all around. He stands on the shore. His speech is the wind. The stormy roar of the ocean is song eternal. When the rumbling winds grow quiet and the roaring waves stir still, a blue shadow cast on the sea, the giant is born again. So far away from heaven, I'm standing here so far away. You found the island to escape beside a tree. Dry my tears while you sleep. Et quand je chante les chansons de ces artistes, avec un peu de travail, soyons honnêtes, avec beaucoup de travail, on ne se frotte pas aussi aisément à un répertoire quel qu'il soit, j'ai presque l'impression de voler avec eux, de voler avec les aigles. Évidemment, ce ne sont pas mes mots, ni mes mélodies, mais il y a aussi un plaisir tout particulier à se mettre dans les pas de quelqu'un dont on aime la voix. Quant à chanter mes propres textes et mes propres chansons, j'ai eu assez de chance pour croiser sur ma route des musiciens qui m'ont permis de m'exprimer, qui m'ont aidé à avancer, et qui m'ont finalement poussé à être ce que je suis aujourd'hui. Un chanteur qui s'assume en tant que tel, ni plus, ni moins. Grâce à toutes ces rencontres, je suis monté sur scène pour faire entendre ma voix. J'ai pu dire au monde, je suis là, écoute ce que j'ai à dire, écoute les mélodies que j'ai imaginées. Chanter m'a permis de bâtir des amitiés solides, m'a aidé à mettre un peu de magie dans mon quotidien, m'a poussé à vivre des expériences que je n'aurais jamais imaginées, comme avoir le privilège de pouvoir vous parler aujourd'hui. Dans le Silmarillion, Tolkien imaginait que le monde était né de la musique, et je ne connais pas plus belle image. Faites ce que vous aimez, et aimez ce que vous faites. C'est le meilleur moyen de ne jamais vous lasser. Chanter est l'une des aventures les plus extraordinaires de ma vie. C'était Ego. Merci David. À bientôt.